कैम्ब्रिज ब्यूटीफुल मॉस्क आज ओपन डे है, सारे कैम्ब्रिज से लोग आए हुए हैं. लेट मी शो यू समथिंग इंटरेस्टिंग. Cup dying. They've done some water. There's some black stuff. Üstündeki şu çubuğu o istediğiniz şehrin üzerine getirdikten sonra dış çerçevedeki dereceden kıbleyi ölçüyorsunuz. Çubuğun üzerindeki mesafede şeylerle, skaladan da onun fersah bağlamında Mekke'ye uzaklığını ölçüyorsunuz. Bu kadar basit yani. Hiç başka bir şey, hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Hocam Kanada'ya gittiğimizde orada kırdı kırıyoruz. Evet tabii çünkü şeyler, işte küreler, işte bunun... Ama burada Kanada'daki ülkeye yazdım. Çalışmadığımız yerden sonra. İslam'dakileri olunca bunun işte mesela grafiğin böyle absürt bir şekilde olmuş olması sebebiyle bu iş. Çünkü böldüğünde tam o kareye aksedilebilecek şekilde bunu kullanmadan bir yerin etrafına dolanıyorsunuz. Böylece yani o ortada kemik kalıyor. Kesinlikle kemik ortada kalıyor. Dışarıdakiyle de kesmiş oluyorsunuz. Bunun gibi yani şeylere zarar verecek, insan hatasını biraz edilecek çalışmalar yapıyor. Diş üzerinde çok şey var. Bütün dişler farklı olduğu için 12 çeşit diş ve alet yapıyor. Dişin arkasına kaçmış bir şeyi temizlemek için, dişin kopmamış parçasını toplamak için her dişin arkasına dişin farklı olan modeller çiziyor. Tabii 200'e yaklaşık 40 yılda hala günümüzde kullanılıyor onlar. Bu özellikle Avrupa'da 12. yüzyılda